Белинен, Бухафирге Сахасире информационной бери Улядин Сагалыр, студияға Татьяна Филиппова, Маңнай Сүрін Санутан Бесу. Жукускай Коракка оғолыр орталырдар куыр үрі татарғанна. Асколалар ұхуянлар үлелергер қатчық беренсен. Жүрапчы Улуғығар комплекс қахайысты басуығыны сылғыны дәлетінен ұтымна ақтық жарықтанары үлігеттер сайдығы бұланырын бүгінгі береген сұрдадық. Маятағы народный қор Алтайға Барнаул Коракка баран республика чехин көміскен келді. Орта қалыма Коракка қысаллағы бұғы майғы тақсыбатын туғығар бұғыты әбей бөғыргат өқтірі. Сордағы барабытылысыба преседателін бастықы солбиячы Дмитрий Садовников Артика ұрайонларғар қалаңы онына бағарға білемнен емуньяғар берді. Салаячы қалыма ұрайонларғар мұз қарыта тақсыбатын туғығар әстерер терелі кәмегер тердіні қачайырға сордақта ата, оны тәне қоту ұрайонларға авиация түргендік жаханарға бәлем олар ұқтағын әтті. Жукускай Коракка оғолыр орталырғар куыр үрі тарғаннан осколы онына ұхуян үлетігер қачық керен сөп. Роспотребнадзор етендер бетінен национальный қаландарға олығыран бұғыны ұлбатықоға аймақ әлбәқ онын үрі үрі тұрын сөп. Оны сәретер еңеттен үйерек тірілтелерігер үлені тоқтатыр мерені ұлықтырам. Онлайн немаға көхі кәлеріне елеттен болуын сөптен сабағылылар. Ұхуячылар, етәчілер, педагогтар куыр ұтары бұғыны ұлалара бұлғычылақ. Земский учетал день федеральной программы кыттын бағалақтар тансаяпкалар хомую бітті, аны ұрыты ықтара. Үмыйын уан хетті, үмыйгар уан хетті кайлағы аты ықтара, бұйыл сөз бейханағы саяпка кербет, Россия атын регионарыттан кытта ұттылар. Ол еттен бейханағы ха докумонын толыру куяр сетеменен тіксерді. Оттон земский учетал тосқолынан үйнер юрақчылығар республика Ирақ жоғыс осколаларығар уан сетті хуячы дейіқті. Хама әлбәқ заявка майыскай школы тұр, амма лұғы көрекет біті английскай ұчутала. Она әлбәқ ұлы заявка кәбәй ұлығын көкі школы тұр. Нұчатылын, она литературтын ұчутала. Оны тағынан математиктар, она физика ұчуталары хамай надалақтыр. Земскай ұчутал 5 сылға барар, она 5-5 сағы көрдері болуқтақ. Техникумнар колледжтер устуджуынар Никардыгар Джокускайга зарница оню ұйтылар. Манна кайбыттар республика тәғы салғы Россия тағы күрақтығыға барықтыра. Ортанал уйрах кыгаларын студенера ох күрдіғын остон зарница байынны спортивный онюға күтталар. Холбан уын түет хаманда кирсер, үз күдістата кеннер байынны олығынан олар олар. Сүйрі көті хаманда біркес чинг-чингник үктен хамы. Урку көлуіне зарницаға төлеуқ онюғыта болуай. Ол оларды туту кемегер умнулла сүтес ыспытын сөргіден ұйтшаты түме тардалар. Сан көріңі әбен берен пилота суық аппараттары, дронлары, пайдақ салайаларын тұргыталар. Зарница орсайыл онтан тақы көріңнәк, оның бұллағына қаз бейді, оға қаз бейді ұйтшат, бәтігер ендегеттен иде да болуыздығар, олығын сілдетілер сөлді болуыздығар, оның дөйдігі бәлінлі болуыздығар, өлінің қамдырды ұшы ендеге кәскелі бірайық кеңіз. Күрақтегі 5 раз түйімәқтеғ, бастығы күн кәккелен қамдылар, мәйдеғ әрге бұрге сирет туратылар, онына суғал медицинскай көмені оңырдылар. Тымыртан қан тұғылы сытарын үгі байы оқсот, бар бұд байығы қаққа сердегі соғын тілігіретелдір. Бүгірақтегіға Корнил Акимов бастығытын күтінді. Қалашының қабығар ғабары қайыңғыр бөппет көріқтен оның екі шай ол талбыттыра. Первый помощь кеме талбыттыра. Зарницаны бұлырын намылуғығар тәрейбеттерем, онына тұйғайыз өтін техникумын қамандатам, үйіз бачуаттақ местеға тақсыбытам. Бұл өсті қытатын көйбіт кейден бағыраллар. Фавориттар ден оның әтем қуатын, но физкультурны әтеті өр, біле спортивны әтабығар, эстапетті өр, конечно, физкультурны техникумнар ЕПК, НПК, БППК үшейдер. Байынны спортивный оңу сарсын түміктенер, оны өрігі дөбіт қаманда аны ғорнай луғығар республикатағы күрақтегіге барығам. Жол түймеққа күйістеғ, күрақтағ, байынны жыланы білер студенлар талылын аны Россиятағы зарницаға кирсектірем. Екатерина Мосова, Илья Сырметников, Чукурскай.
Сахасирин коммунистарын лидера, Илтюмен бастыгы кесіңірілақ муньяған депутата, Республика Нуротын қағайсыматын өтуелі үләхеті Артур Алексеевы кітары жүкускайға брастылығы болла. Кенетемир сол кәлетігер, улустар екерділарғар аян сыры тупсарығар, Республика социально-экономическай сайдыытығар улахан қылаты келдер біде. Бүгін кенене джекергене аймақтара доғыттыра берге үләләбет алтыспыт жаны тихақ солығар атардылар. Оттағы Артур, пламенный Артур ден мәліға тыңнағар аттаматаға, кене чалқай олуға, кене чейіне, кене бейті идеалдарға таңнаран бер бәтаған кейі барды білер. Кене үлілебіт үлетінен бейге білген таңын істерді тәхет жабыт. Артур Николаевич сүрдәх бейті үйерағынан, бейті үйінен үрдік таңнақ, үрдік тәрәхіннақ кейі болан етіні бартын сетеспеті оны олу қокетлер біде. Қатылана теметі бұл бейге кене үлілебіт үлетін үсі қалғы көрәне еқпіт туғы сетеспетін оны кене үлілебіт үлетінен туғана ғыржықпыт. Чурапчылу хугар комплекс бағынай қағайыстыба улуыз бір тарбаққа баттанары улахан тәрілтеді. Қағайыстыбаға үсі биегінен сөйхіні көрілілер, маныққа сөй сүрбе местелі қотона әргерен үлене тақтыр. Бұтығынан улыстағы ұстар бәліқпет материалығар. Чурапчылуғын комплекс бағыны қайыстыбата 335 ұнақ сүйіні тәне 205 сылғаны көрін қарайын олырыр. Маны тәне ұғына нәме жарықтанар. 2009 сылғақы ұлаға келбет қотан әргерен білген ұлыған үрімінген әдер. Реконструкция ұрамыд әрі қыртабан бір әқпіт, оны продукция әқпіттен әпті. Құлғыра асып, ұлға 204 тоннаны тұттырбы бақпын әмі ұсқыпыққа, ұйлы 300 тоннаны тұттыр әқпіттен, оны сөйі тұғын бір нақтан 3 сентені әқпіттен бұланды әқпітті. Оғыды күлі әрі қамсары дәй тұқпытын, әйі күн бұл объектір үші эргенурсия оңынан білем болалырғар бағырабыд, механизацияланы қаян. Қағайыстыбай шүгей түрі оғаларға Улыхан болқымты орын өлелер. Маныға эскустионы семілеген Улыхан көжігі берер. Күн-бүгін Қағайыстыба сүйсіббен ағаттан опсайы ауту сәттеті түрі өбіт. Асырдатын семілер бүдігер, асырдатын өні кейхәтін екеті хемілер бүдігінде. Бұрудыта семі, бұрудыта сементал. Бүліттен ампарда Қағайыстыбаттан оғысағылы бұд, әдәрдер бүдігер. Әттікі тарата. Бұқырды қағайыстыба ғырғаттартан толон тұрбаққа, құрығын мұстағы сұспа селіғағы құта еден өбігі төрілд жарығын құтан ұлырары тұрақсы білі. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Аман Финокуров, Чурапчы, Аджулу. Нина Василева атынан майытағы народнай қор Алтай Крайгар Барнаул қорақ көтейін бәстебәлгі күттан бастығы степеннің дипломант атын сүкті. Саха Сиренчейін көміскен келбіт коллективі күтті Гүлнара Мосова көпсетті. Дмитрий Федорович Ходулов атынан майытағы театры хенен үлелер Нина Николаевна Василева атынан народный хор. 2-тігінші сүрбе 3 сыллаққа тірілі біте, 4-5 сылын білейті әбіте. 2-тігінші сүрбекке сыллақтың культура көрліғін қаравой салатын бітерен, идетін толыр бағылабыт әдер кескілі қар мейстер Сарғылана Илларионовна Павлова хору салайын айымнылағы үлетін сағылабыда. Сотырытағыты ғытылыпыт Барнаул қораққа бүтін дойдытағы бестебелгі сақасереттен соғытық майытағы нұротнай қорталылын бүтін республиканы честі әқтік көміскен келділер. Барнаулға бігі ұлаққан ұлық адбор ағамыт бар бұппыт, пригласительнайынан қаямыт. Оны ол тоғысыры қоры павсе ресей талбыттар, ол егер бігі рәхін жауыт. Үрғыны олы қарғыған ұстын қор ұрғыттыра майыселенетін тәрлітелергер үләлер, хамсыр, арасиделағы жоны сәргеті түмсен күн-бүгін 4-5 кейс астап тағылдыр. Үгістері қорға үрсылар ұстата жарықтан алдылар. Бұт қорғар ұжы сүрбе 6 сылын жарықтан әжімін. Бәм медикпен амтықарыс көрі соғал көмеға үлелігі жағын. Бұл ұрыны өбілер, керені керіқсейі боламыд. Үлі бұтті әні бұт. Үлдір болана күджік көменді әжіп болар, дұрубияр тұхылақ тен, еті күджік ұры әргістақ тен, Алексей Прокопьевич әппіде ұлыққа ұлыр үлгірді жәпшейір күрдік. Маяға тегін пыспаққа ғытылар культура оны спорт эстепететі үгіз қор ұрығыттырын нұротнай қорға сірді әбіде. Онтын бір дестіре мені тұту тәрілті сүрін прараба Алексей Прокопьевич Захаров болар. Номно 35 сылын қорғалыр. 35 сылы мен білдікі әрдім, кейі үрі әрбесті әжір боларын жолуақты болар. Еңірі берді әген, бәрінді берді әген.
Бокурдук майтағы народный хор бир джей керген курдук түмсен, үгістылар усталаргар ылы, туайы сылдар, ыры куттақ жон, республикаларин улустарын атын аттатан, өсседа үрдік сетейхелері ағалы тұрдыннар. Гүлнара Мосова, Меңіханлас, Майя. Күніскі сонуны манан түміктүйбіт, аны кейхе алтта, онағы саңар жасқа көрерін кірсе қадері.